Turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I ان شاء الله راكم كامل ça va وكامل بصحة مليحة. Donc on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo وين راح ندير لكم فيها tuto make-up. ان شاء الله تعجبكم la vidéo parce que اول مرة نحط هذا le genre تاع la vidéo. Juste راح نعت juste عيني. Donc راح ندير لكم remarque، انا مانيش من le genre اللي يستعمل اللي لقط حواجبو plutôt. Donc البنات، الا كان كنتي اول مرة تشوفي les vidéos تاعي، ما تنسايش t'abonner، تضغطي على زر الاشتراك اسفل الشاشة، وإلا كان ما كنتيش abonnée معايا في الانستغرام نخليه لك juste ici باه t'abonner. La vidéo راح نستعمل la palette تاع Revolution Tami X. Voilà، جاية كيما هكا. Voilà، جاية كيما هكا. Je sais que راهي تبان لكم هنا الحالة في الاخر، وجاية منا كيما هكا. Les fards تاعها، donc درك نعت لكم les fards تاعها. Voilà، هام كيفاه جايين. كيما قلت لكم نستعمل la palette تاع Tami X، نستعمل les pinceaux تاع la marque MAC. Voilà، نستعمل les pinceaux تاع la marque MAC. هامليكم الماسكارا تاع Essence Eye Extreme، ونستعمل les faux cils تاع Huda Beauty. Malheureusement طيشت la boîte، و la colle تاع Duo. Voilà، normalement هذا مكان. Dance.